Imaynalla tarikunki munasqa hermano, hermana, kay paqarinpi ñawirisun turpatawan maychus kay qhelqasqa kashan Diosninchej palabranmanta y apóstol Pablo yachachishawanchej sapa paqarin y parlarishanchej ñawpamanta pacha Timoteomanta, chantapis qayna parlariranchej maychus kay Filemonmanta, ñawpajninpitaj Titomanta parlarirqanchej y kunan tumpatawan parlarisun Filemonmanta. Pichus pay karqa, imaraykuchus apóstol Pablo payman parlasharqa, payman qhelqasharqa y kaypi niwanchej ajnata, kay Filemón chunka y 11piwan ajnata niwanchej. Mayta nishayki waway Onésimorayku, kaypi wisq'asqa kashaspa payta pusamorqani Cristoman. Paypitaj jap'ikorqa. Ajinamanta Onesimopajqa tatan jina kani. Ñawpapi mana allintachu llank'arqa. Kunanrí qanpajpis noqapajpis allintapuni kashan, nispa. Ajnata nispa nishan Filemonman. Onesimopi karqa. Pay ñawpata ma sumajtachu llank'arqa, tukuymanta pantarqa. Tukuy noqanchej jina. Chantataj nishan apóstol Pablo, noqa tatan jina kani. Chayrayku qanpajpis noqapajpis pay llank'apuwasunman. Chayrayku jap'iy wasiykipi. Payrayku llakikuy. Noqa tukuy imata qosqayki. Qolqetachu munanki qosqayki nispa nishan. Qan paymanta llakikuy, yachachiy. Imaynatachá noqa yachacherqani jina. Filemón karqa uj sumaj amigon maychus kay Pablomanta y hermanon jina karqa. Chayrayku noqanchejpis yanapananchej tiyan pichus kay Diosninchejpaj yanninpi kawsashan chayqa. Chayrayku hermano, hermana, llakikunanchej tiyan pichus kay mosoj kawsayman yaykushanku noqanchej jina. Yanapananchej tiyan, rikuchinanchej tiyan, mayyantachus purinanku tiyan. Chayrayku tukuy hermanos kanchej, eh? Waj kutikama kachun, hermanos.